ũũ. Andũ ala manaumie kyamanĩ kya Wiper oyu mataanĩsye na Dot na Malita, nũndũ kyu nĩkyo me nakyo. Mayĩsilya kana ona kwa ndatĩka, Mheshimiwa Kalonzo no ese kũthi kwa Ruto. Itho ya maũvoo. Ithyĩ ta nĩ andũ ma Kathama, nĩtũmũkũlya through MCA waitũ, Peter Kilonzo, e ungu wa Wavinya Ndeti. Tafadhali, ithyĩ nĩtũũthĩnwa nĩ kĩw'ũ, nũndũ kĩw'ũ tumya vaasa. Masila Ngai mang'alile. Watinda ata mwĩthukĩĩsya? Nĩ Wakatatũ, matukũ 5 ma mwei wa 8 mwaka wa 2026, nĩ saa 1 wa wĩoo sasa ũkwata itho ya maũvoo kũlika mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nyĩtawa Jarvis Kĩmũndũ wa Nzioka. Nthĩ ĩvindĩte ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Nĩ na wĩkwatyo mwĩthukĩĩsya kana watinda nesa kw'onthe kũla watindĩla na ũkĩthing'a na ũthokya nthĩnĩ wa itho ya maũvoo kũlika saa 1 wa wĩoo mĩtambonĩ ya Athiani FM. Na twĩmĩle maũvoo maitũ kũya kĩsionĩ kya Wamunyoro, vala mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua wasya kana vayĩ na mĩtũkĩ ya ũtangaasa ũla ũkasindana na President William Ruto nthĩnĩ wa ũnyuvani ũkĩte wa mwaka 2027. Aineenea kũya kĩsionĩ kya Wamunyoro, Gachagua asya kana ta kwa oyu atongoi ma ngalĩkonĩ ya ũvingani matwaĩĩsye nĩ kũtata kũtũngĩanĩa kura sya ngalĩkonĩ ya ũvingani, kenda wĩkĩthya kana ũtongoi wa President William Ruto nĩwavetangwa. Nairobi, our core principles. I say no, I'm against that. Kila mtu aende pahali ako na umaarufu, amobilize watu yake. Mimi nifanye, Kalonzo afanye, Matiang'i afanye, Martha afanye, Wamalwa afanye, Sifuna afanye. Tukimobilize watu wote, si basi tuketi. Na hakuna haraka. I want to tell the people of Kenya, there is no hurry to arrive at a single presidential candidate. We have time. First things first. How do you choose a candidate before you consolidate? We also need to sit down, tukiamua ni nani, we look at the level of consolidation, because that will be a factor. What have you consolidated? What are the numbers? Then tuongee for the comfort of the people of Kenya, because I can see the people are concerned about the naming of a single presidential candidate. In 2002, Mwai Kibaki was named as the flag bearer of the opposition on 14th of October 2002, when the elections were 27th of December the same year. 2 months, 13 days apart, 73 days apart. Sisi tuko na zaidi ya mwaka moja. There's no hurry. So sisi kama DCP, our priority for now is consultations, to agree on the way forward and consolidation. Once tumemaliza consolidation, tuongee. I told my cousin Kalonzo Musyoka, "Consolidate, we talk." I was with Sifuna the other day, nikamwambia, "Young man, naona unajaribu. Kwenda consolidate, tuongee." I was with Babu Owino, namwambia, "Kwenda consolidate, tuongee." So how do we talk with the people who have not consolidated anything? Sasa wewe kama unakuja peke yako kwa mkutano, na hii ni siasa ya kutafuta urais, utaongea na nani? Wewe uko peke yako, unatembea kama miti. You are alone. Ati you want ati mazungumzo ati kwa hoteli. How? How do you talk to somebody hana watu? Sisi tunakwambia wewe enda sanya watu. Mũmbunge wa kĩla mbunge kya Kĩlungu kya Kyee ya Ĩtheo, Anthony Kibagendi, nĩwamũkosoa Gachagua kumana na kwĩthĩwa aendee na kwĩkũna kĩthũi na kwenda ũvũthya atongoi ala angĩ ma ngalĩkonĩ ya ũvingani. Tell His Excellency Rigathi Gachagua, you are the biggest impediment to the unity of the opposition of this country. Wewe wacha majivuno na kiburi, kudharau viongozi wengine wa upinzani. Uko Meru umetuambia sisi watu wa Linda Mwananchi ati tusikuje kule Meru, ati wewe uko na candidate. Pia Linda Mwananchi wako na Kawira. Matiang'i hapa ako na Peter Munya. Wewe jiheshimu kama kiongozi wa upinzani. Wakikuyu ni watu wazuri, lakini wewe unaleta majivuno na kiburi, na hatutakubali kudharau makabila madogo madogo, sivyo? Na wewe Rigathi, mimi kama kiongozi wa upinzani ninakuambia hivi, kabla utoke kwa serikali, sisi tayari tulikuwa kwa upinzani. From 2023 nilikuja ofisi yako mkiwa na Silvanus Osoro, nikakuambia wewe na Ruto mtakuwa one term, na sasa umetoka serikali, unataka kuja hapa nje kutupanga. Tunakuambia lazima tukae kwa meza, tuheshimiane, ndio tuweze kutoa huyu Ruto, sivyo? Nyinyi mtakubali Rigathi Gachagua aendelee kujipiga kifua? Wewe Rigathi, tunakuambia heshima si utumwa. Ninajua utanijibu na nitaendelea kukujibu. Wewe naona ni kama unataka Ruto arudi. Nyinyi mnataka Ruto arudi kama rais. Kwa hivyo tunamwambia wewe Rigathi, hebu jiheshimu, heshimu kina Munya, heshimu kina Muturi, heshimu Matiang'i, heshimu Kalonzo, heshimu viongozi wote wa upinzani. Athiani FM. Mũnini wa mũtongoi wa kyama kya Jubilee, Doctor Fred Matiang'i, nĩwathingĩla vata wa atongoi kũtwaĩĩsya ũteti wa mũuo, kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ maendee na kwĩthĩwa na mũuo. Aineenea kwĩ kaũntinĩ ya Migori, Matiang'i nĩwathingĩla kwĩyumya kwa atongoi ma ngalĩkonĩ ya ũvingani kũkwatĩanĩa na kũthũkũma yĩmwe, no kwona ũthũmani wa mwaka ũkĩte wa 2027. Wa uchaguzi. Kwanza kabisa, ndugu zangu na dada wa Kehancha na pande hii, mumeishi kwa amani na tunataka nchi yetu ikae na amani, kwa sababu kuna Wakenya wengi ambao wamepanga na wanaishi hapa. Tukiwa katika msimu huu wa kura, tufanye siasa ya amani, siasa ya heshima, tukae pamoja. Basi sisi katika upinzani tunazidi kuongea na wale wengine. Ndio nawaambia viongozi wetu, mzee wetu Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Sifuna, Mheshimiwa Martha Karua, wote tutazungumza kwa sababu wananchi wa Kenya mnataka tuungane, tuwe pamoja katika safari hii. Mnataka tuwe pamoja? Hebu nionyeshe wale mnasema tukae pamoja sisi wote. Asante sana. Matiang'i nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kwa kwĩthwa yĩemete kũmaĩva alimũ ala mamakaa mũtiani mwakanĩ mũvĩtu, na enda vethĩwe na wĩananu nthĩnĩ wa kwambatw'a kwa ndeve mũvĩanĩ wa kĩsomo, vala waweta kana kwĩthĩĩtwe wendeesyo kwa alimũ ala mena kwambatw'a ndeve nthĩnĩ kana ungu wa silikalĩ ĩĩ ya Kenya Kwanza. Hatujalipa walimu ambao walisahihisha mtihani about a year ago. How do you expect these teachers to operate? They have not been paid. I am asking you, please pay the teachers. Mnasema mko na namna, mko na hela. Lipeni walimu ile kazi walifanya. Na it's October last year, we are almost a year up to this time, hawajalipwa. Even this issue of promotions za walimu, stop politicizing promotions. Eti lazima ukijulikana na mtu mkubwa ndio utapata kupandishwa madaraka. Merit, justice, kila mtu awe treated fairly and equally, kwa sababu kama kila mtu anahitaji kujulikana ili apewe kazi, mimi, nani angenijua mimi, Fred Matiang'i, mkisande kunipea kazi World Bank? Ni merit, ni kwa sababu unafanyishwa interview, watu wanakuangalia, wanasema unatosha ama hautoshi. Na sisi tufanye hivyo badala ya kusumbua watu, eti lazima sasa we subject our professionals to political life, waende kupiga magoti kwa wanasiasa ili wapewe kazi kama walimu na mambo kama hayo. This is immoral, it is wrong, it's unacceptable. Tuwache haya maneno. Ndio tunaambia serikali wawache haya. Athiani FM. Tũlike nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkambanĩ vala mũnini wa ngavana wa kaũntĩ Makueni Mũwandu Lucy Mũlĩli nĩwena mũvĩa ũsesei kaũntĩnĩ sya Makueni wose matambya maito ma kĩmĩao nzangili ila syĩthĩĩtwe ivithũkĩa na kwananga mĩlati ya silikalĩ ya kaũntĩ sya Makueni ĩla ĩtwaĩwe isionĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ sya Makueni, ũndũ ũla ũkũweta ta wĩthĩĩtwe ũituma ũtalo mũno wa ene nthĩ mataunĩka na mĩlati ĩsu. Mwandĩki wa maũvoo Daniel Maingi na maũvoo aa. Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Makueni Lucy Mũlĩli vena mĩlati mingĩ ya silikalĩ ĩminĩte kwanangwa, ũndũ ũla ũkũweta wĩthĩĩtwe ũituma ene nthĩ mataunĩka na mĩlati ĩno ya silikalĩ ĩtina wayo kwanangwa. Madam DCC, to Chaluma Water Project, which we have faced a lot of vandalism, and I think that also goes to the OCPD. Help us, help us on the issues of vandalism. Arrest the suspects, wachukuliwe hatua, sababu hii ni mali ya wananchi wa hapa. We cannot have projects inaanza, ina stall because some people have vandalized some county equipment. Kwa hivyo tunawaambia tusaidieni, sababu mambo ya security iko upande wenu, lakini kupitia kwa wananchi tushirikiane na yale mambo tulikuwa tunaita nyumba kumi, tusaidiane kabisa. Ngĩlivoti ya itho ya Athiani 97.7 kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩtawa Daniel wa Maingi. Athiani. Silikalĩ ya kaũntĩ Makueni nĩyakũlw'e matw'ĩke ene nthĩ ala methĩwa na mavata me mwanya kwĩa kaũntĩnĩ ya Makueni kwa kwĩthĩwa methĩĩtwe mavathalũĩtwe mũno nĩ kaũntĩ sya Makueni. Ũu nĩ kũatĩanĩa na Sita Wangeli, ũla ũũngamĩte kĩsio kya Ivingoni Nzambani ĩla yĩ kũya Kambo Kibwezi kaũntĩnĩ sya Makueni, ũla kana andũ ala me mavata me mwanya methĩĩtwe mainyamaa mũno kumana na kwĩthĩwa silikalĩ ĩsu yolilwe nĩmo. Mwandĩki wa maũvoo Morris Mwongela Mativo na livoti ĩsu. Ũla ũũngamĩe andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya nthĩnĩ wa ward ya Ivingoni Nzambani Nĩmeethĩwe enda silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni kwĩthĩwa yĩendeea na ũtetheesya andũ ala mena mamutha me mwanya kenda methĩwe na ũkwati na maeke kwĩthĩwa maithĩnĩka. O ta ũu aikũlya nĩ kenda silikalĩ ya Makueni na ya katĩ kũmatetheesya kũseũvya ikundi, na ikundi syoo inewa ilovia itonya kwĩthĩwa iikovethany'a ilovia kenda kwĩtetheesya maũndũnĩ kĩvathũkangan'yo. Nĩneenea PWD, People Living with Disability, na nyie nĩ wa Ivingoni Cluster, o kĩĩ kya vau. Kya kũneena nĩ kĩĩ, nyie nũngamĩe PWD sya Ivingoni Cluster. Daniel Sita wa Ngeli. Nĩneena o ndeto itatũ na ndĩkala nthĩ nũndũ wa masaa. Wasyoka ovisinĩ kũya kwa kanzũ, kũya ũnenenĩ, enda ũkaneene PWD, People Living with Disability. Kĩndũ kya mbee, People Living with Disability tĩyaĩle ũkwata mbesa sila sitonya ithyĩ ta PWD ma Ivingoni nĩ ngũalekesya mũnene. Itwetewe mbesa. Kya kelĩ, nĩtũkwenda kwona tũikwatany'a ikundi, mũno mũno kya vaa Ivingoni Nzambanĩ ward. Twone yaani kya vaa Ivingoni vala nũngamĩe. Nyie ta PWD, no nĩ na kĩkundi kwĩsĩla kwa government ya Makueni. Kavindanĩ kau Sita nĩweethĩwa akũlya lelũ ũla ũkĩlanĩlye Mũtomo kũthi na Mwaanĩ ũkie kwĩthĩwa yaĩlw'a kenda mĩendele ĩvikie kwĩthĩwa yĩ laisi na maeke kwĩthĩwa maisumbũka ĩvindanĩ yĩla matwaĩĩsye ndambũka. Lelũ wa kuma Mũtomo kũthi Mĩaanĩ, ve vandũ ve twĩku. Apenda kalabati. Wĩthĩe nĩvethĩwa ve vaseo. Ngĩsalukĩlya ithaa ya maũvoo kuma Nzambanĩ, Kambu Kibwezi, Makueni County, ninyie Morris Mwongela wa Mativo. Athiani FM. Ene nthĩ kĩvalonĩ kya Simisi kĩla kĩkwĩe wotinĩ ya Kanzikũ ĩla yĩkwĩ nthĩnĩ wa kĩla mbunge kya Kitui kya ĩtheo kaũndĩnĩ ya Kitui kĩ ũmũnthĩ nĩmaleana na mĩvango ya mũtandĩthya ũmwe ũla ũkwenda kwĩkĩa mũtambo kuma kambuninĩ wa kũthĩa simiti kĩsionĩ kya Kyanganga kĩla kĩ Simisi, vala mamwenda atũmĩe nzĩa ila syaĩlĩte kĩ-mĩao. Ũu wĩoka ĩtina wa mũnini wa kaũndi kamisina wa sub kaũndi ya Ĩkũtha, Anderson Ayuku, kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kwĩthwa aũngamisye kĩkalo kya ene nthĩ na ene kambuni ũsu kwĩsĩtwa Ndovrock Limited, kwa kĩla mawetie kana kwa kĩla ũwetie kana kambuni ũsu ũyĩatĩĩte mĩao ya wĩnzi wa ũthwii wa nthĩ. Mwandĩki wa maũvoo Dennis Mwendwa wa Tova na livoti ĩsu. Kĩkalo kya ene nthĩ kĩla kĩvanĩĩwe ũtwaĩwe kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ katĩ wa ene nthĩ na ene kambuni ũsu wa Ndovu ala mekwaka mũtambo ũsu wa ũthia simiti kĩsionĩ kĩĩ kya Simisi, vala mũnini wa kaũndi kamisena sub kaũndi ya Ĩkũtha ũũngamisye ũmbano ũsu ĩtina wa kwĩthĩa kana kambuni ũsu wa Ndovu ve maũndũ mana ma kĩ-mĩao mateneatĩĩa. Na vala ene nthĩ ala maneenie nthĩnĩ wa kĩkalo kĩu mendie kambuni ũsu wa Ndovu ũtũmĩe nzĩa ila syaĩlĩte kwaka mũtambo ũsu kĩsionĩ kĩu kya Simisi. Tunataka tuelezwe vizuri kuanzia mwanzo ni madhara gani ama ni mazuri gani ambayo tutapata. Tukiendelea, ni nini tutapata mpaka mwisho. Mtambo uko na effects nyingi sana kwa community, nzuri na mbaya. Kwa sasa tunapoongea, kuna ile kampuni ambayo ilinunua mashamba, sio Dove, kuna wale walinunua, na tunaelewa, na ndio tunasema tuache kujificha. We have another company that bought lands in this area. Dove, they are leasing from that company because there must be a legal document written well, na kila mtu hapa aletewe binding the agreement that we are going to have. Let us not avoid some procedure. Mũnini wa mwene kĩvĩla wa Liaison Committee, ĩla ĩsĩkanĩe ta Simisi Kanzikũ Liaison Committee, aineenea nthĩnĩ wa valasa ĩsu nĩwetie kana ve na livoti ya NEMA ĩla ene nthĩ kĩsionĩ kĩu makũlilye no kana mamanye maũthũ ala mokanasya na mũtambo ũsu, ĩndĩ ene nthĩ mayaaĩsa ũnewa livoti ĩsu, maiweta kana makakwatĩanĩa ĩla livoti ĩsu yĩvikĩa na ũnenganwa kũla kwĩ ene nthĩ. Change of land use nĩ kana ĩla twatesaa mĩũnda yitũ, nĩtwatavisw'e kana mũndũ ũsu ooka kwĩnza mũtambo. No. Nĩyatavw'a. Yu ve kĩndũ kĩtwa industrial land na agricultural land. Mũũnda wa kũvanda mbemba na mũũnda wa kwĩnza wa kwaka mĩtambo ũtesawa tofauti. Kũu sheria ĩsu ĩnena ati wakati ulikuwa unanunua, na hapo ndio tulianza kuona mambo mabaya inakaa kufanyika. At what point community yamanyie kana land ĩno nĩ industrial area, kana land ĩno nĩ agricultural area? Nĩ kenda tũke tũnengwe documents. Na kama serikali haiko hapa ya county na hiyo ingine, tunafanya mkutano ya nini? Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo kuma vaa kĩvalonĩ kya Simisi kĩla kĩ wodinĩ ya Kanziku, Kitui kya Ĩtheo, kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Amwe ma asili ma ndũa kuma kũya Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmenda silikalĩ nene ĩmongelange mbesa ila mekũĩvwa kĩla mwei kuma silingi 3,000 nginya silingi 10,000, kwa kwĩthwa matethasya wĩa mwingĩ, vala aingĩ makathĩĩa vanene ĩtambya ya silikalĩ ya kwambĩĩa kũmaĩva ilovia isu. Asili asu maineena na itho ya maũvoo nĩmaelesya kana nĩ ũvuũkyo kwoo kwa ndĩvi isu, maiweta kana myaka mingĩ methĩĩtwe maithũkũma matekũĩvwa. Mwandĩki wa maũvoo Joseph Musa na livoti ĩsu. Sasa serikali, hiyo pesa tuendelee tu na kuongezewa, na tunajua hata tumeahidiwa vitu kama simu na tukaahidiwa kulipiwa SHA. Tunaweza omba serikali hata tukifikishiwa elfu kama 10 hivi, tunaweza, sababu sisi wengine ni wanalea, wako na watoto wadogo, tunaweza omba sisi tu nini, sisi tukiongezewa tunaweza tukafurahia sana. Nĩ ũmwe wa asili aya aineena na itho ya maũvoo ĩtina wa silikalĩ nene kwambĩĩa kũmaĩva. Asili aya mayendeea na kumya wĩtano woo kwĩ silikalĩ yongelange mbesa isu kumana na wĩa mwingĩ ũla methĩĩtwe maitethya nthĩnĩ wa isio sya ndũanĩ. Twĩthĩĩtwe tũithũkũma wĩa wa asili mana, na nĩndĩtĩte kũlya keka ĩvatonyeka tũkongelelwa mbesa isu ikavĩta 10,000. Tũtũngĩa Ngai mũvea mũno na tũithũkũma na kĩthito, nũndũ tũithũkũmaa mana na ti andũ amwe twĩthĩawa na challenge ĩĩ, twĩ na syana, nĩtũũsomethya, twĩ na mavata ala ma kawaida. Ĩngĩ kũtĩtawa na tĩketwa ũtukũ, tĩkaumaala tĩkaũthũkũma community, kũla tũtonya ũkomana na mbanga. Na nũndũ tũthũkũmaa kwa kwĩyumya, tĩte kĩndũ tũũneo, nĩtũtũngie mũvea mũno nũndũ wa support isu tũnengiwe. Nũvikĩĩie na ũtwonia wendo kũla kwĩ asili, nũndũ tũinatambũlĩkanaa kwanza, ona ũnethĩa, ona kũumwa, ona kũkũnwa, tũkeawa tũyĩvawa, tũthũkũmaa kĩlaĩ. Wĩseng'aĩ, nĩ kĩlaĩ, lakini wĩthĩa nĩwĩyumĩtye. Ithyĩ twambie kwĩanĩwa nĩ 3,000. Kĩla kĩvo twĩthaa na wĩa mwingĩ mũno nũndũ wĩoo ĩtumaalũkaa, tũkai kĩsionĩ, tũketwa makwani ma lelũ. Basi lelũ twĩthaa tĩ ma mbee kũvika, no yĩthĩa tũinethaa na kĩndũ. Ĩndĩ tũisye na asante mbee nũndũ wa 3,000, na twĩvoya Ngai ngoo ĩsu, Ngai ũsu ũnookie aũsukumĩĩa, ũtũnenge 3,000, aũsukumĩĩe ĩngĩ ũtwongele nũndũ twĩthaa na wĩa mwingĩ mũno. Kuma Matu Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ, ngilivoti itho ya Athiani 99.2 FM, nĩtawa Joseph Mũsango. Athiani FM. Nguma syonthe nĩ kyathianĩo, ũw'o wa w'o, itho ya maũvoo, itho yĩĩ noyo yoka yĩũsalukĩlasya maũvoo makĩtĩka oou. Na koti wa Kyuso ũla wĩ sub kaũntĩnĩ ya Kyuso nĩ wamakwata na mavĩtyo melĩ ma ũkũũ wa katĩkatĩ kuma Saikũrũ, ala methĩĩtwe maisila ĩkoani ĩla masikatĩtwe nayo nĩ maovisa ma mũvĩa wa ũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS wa ũkwatĩkana na mbya sya nzou mate na mavalũa ala maĩlĩte kũvathũkana na mĩao. Ĩtina wa kĩũmbĩnĩ kwĩ matukũ 21 ma mwei wa 12 mwakanĩ wa 2022 me sokonĩ wa Kamũgongo, lelũnĩ wa kuma Kamũgongo kũenda Mwingĩ, makwete ilungu nyanya sya mbya sya nzou syĩ na ũito wa kilo 30. Elĩ asu mew'ĩtwe mbee wa mũsili makoani kotinĩ wa Kyuso, Ann Lule, vala maketĩka ĩkoani yĩu matukũ 19 mweinĩ wa 8 mwakanĩ ũũ wa 2026. Kĩlevu Kyalo nĩũtwĩnĩa ripoti ĩsu. Na John Mwĩthya Kĩmongo, ala onthe mekalaa sokonĩ wa Saikũrũ, na kwĩanana na maelesyo ma ĩkoani yĩĩ kotinĩ kana elĩ aa mekĩiwe mbĩnĩ kwĩ matukũ 21 ma mwei wa 12 mwakanĩ wa 2022 nĩ maovisa ma mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS vamwe na maovisa ma ĩsavu ala metw'ĩkĩthĩtye ta mo athoi ma ilungu nyanya sya mbya sya nzou ila elĩ asu makuĩte sya ũito wa kilo 30 ila syĩ na lato wa silingi milioni 3. Ĩtina wa kwĩkĩwa mbĩnĩ, ala nĩmathakiw'e kotinĩ wa Kyuso na methĩĩtwe maisila ĩkoani yĩu maleete, vala ũmũnthĩ koti waelesya kana kwĩanana na ũkũsĩ ũla umĩtw'e nĩ ngũsĩ mũonza ngalĩko ya ũsikatani kotinĩ ũũ nĩ kana nĩwĩkĩĩthĩtye asu elĩ kũkwatĩkana mavĩtyo ma kũkitanĩw'a na ilungu nyanya sya nyamũ sya kĩthekanĩ, ũvathũkany'o na mĩao ya nthĩ ya Kenya, vamwe na mĩtĩ ya kwĩkonĩa na ũtandĩthya wa mbya sya nzou. Ũvathũkany'o na mĩao na koti nĩwaelesya kana elĩ asu nĩmaemiwe nĩ kumĩlya ngũsĩ o na ĩmwe kotinĩ kwondũ wa kwĩtetea nthĩnĩ wa ĩkoani yĩĩ. Mũthenya wa kumw'a ũtw'ĩo wa ĩkoani yĩĩ ũkawetwa ĩtina wa aelĩ kwĩtĩka ĩkoani yĩĩ kwĩ matukũ 19 ma mwei wa 8 mwakanĩ wa 2026 kotinĩ ũũ wa Kyuso. Ndĩsalukĩlya itho ya Athiani kuma sub kaũndĩnĩ ya Kyuso, ĩla ĩ kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kitui nĩtawa Wycliffe Kyalo. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo kũliku saa ũmwe wa wĩoo mĩtambonĩ ya Athiani FM, nyĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Itho ya maũvoo kwa ũliku, na nũndũ mbaĩ